sajar sekolah sahabat sahab maita tu persejaran 10 tolu di hari Selasa 25 Juni 2010 siang. Ima nomor judul Paula Korroha dilangkatan. Molo tajaha di sadar raja-raja 10 lalu ayat 20 rodi ayat 45. Ahadu si hataan si ayat sian ayat-ayatom. Nampe dang sarupa hadongonna. Ahadu prinsip-prinsip nabui tagunahon di bagasan parngoluan paru mata kata. Di dulu karena si hondo rohani panurirang Elia asa adong hamubau badan tubang sona. Asa mulak muse ahadong na perjului tarimot tu bagas nasida tu perlakna manang tanon. Ahado artina tiki pelian botari. Pelian botari Nabi naheni panurang Elia ima sada gombaran na dibahen di bata lau patuduhom ulau hasesani dosa sian bagas jor molo tajaha di buku 2 Musa 20 sia ayat 41. Dihita salutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus. Adung dosa da juju na dihataun ni debata. Ima natar surat di sada raja-raja 10 Roma hojonok tua. Sada juju ima napai ngotok kita. Tusipa dua nama jakon hal na posea molo tabandikon natar surat di buku Matius 10 ayat 20 asa jujuwon naro tuhita tarsongo sada na tua-tua na marsak situtu molo anakna saya manipil tu na sulinggan alai nampe songoni pardiulahan ni anak nai totong do sai dihaulongi na tua-tua nai do anak. Omas sada gombaran holong ni debataku bangsa Israel ditiki. Sada si tiwon na diulang di si panurirang si Elia. Nama melihos sada pelian ku debata di atas nilang katani. Tarsomunima porluna sada pelian di bagasta marhite-hite pelian sidanubari. Tarsongon pelian pangiam omma sada tikki hita makatai doho debata mangido hasesani dosa jala mangalehon rohatta mangului pangajarone dihita saluhutna na diohonoman Yesus Kristus sada tikki nalehet dina paula rohatta tu debata ima sada pilihan na marga di debata Yesus na sumardosai gabe mardosa alani hita asabui hita madua sian najahati molo tarsurat mai di 2 Korintus 5 ayat 21 di paulakon roha alam Israel jala mulak manguloi hatan gabe Roma udan saya ma bala haleo potiri di uhum masude panurirang pagagabi sian panomba gana-gana ditikki dia ma bagas mumbayanonmu gabi sada dalam kata songon dia ma mabaini muse molo saliling on dakya bediulah hoko buhama asa bui musei gabi taulahon lau paula korhata tu debata alana ido nom marga di debata pelean utari tarsomunima persejaran sekolah sabata sadarion horasma dihita saluna